cynnes i bawb i'r darlithoedd troseddeg. Cyfres o ddarlithoedd lle rwy'n trafod amryw agweddau ar droseddeg o safbwynt academaidd, nid yn unig o safbwynt diddordeb. Fy enw I yw Tegwen Haf Parry, a dwi'n fyfyriwr PhD mewn troseddeg ym Mhrifysgol Bangor. Nid yw'r darlithoedd yma yn gysylltiedig â Phrifysgol Bangor, prosiect hollol annibynnol ydyw. Rwy'n siarad yn rheolaidd ar y radio ar bynciau ymwneud â troseddeg ac y cyflwyno darlithoedd cyhoeddus. Rwyf hefyd yn sgwennu'n rheolaidd i safle Bylines Cymru. Croeso i bawb bod chi newydd i'r maes neu'n gyfarwydd ag ef. Mae'r darlithoedd yn cario ymlaen o'r podlediad trafod troseddeg hefo teg a gal. Felly, y prosiect cyntaf o'i fath yn yr iaith Gymraeg yn ymwneud â troseddeg. Os oes gennych ddiddordeb mewn astudio troseddeg ymhellach, yna gadewch i mi wybod ar grŵp Facebook y darlithoedd troseddeg. Mae hi'n braf iawn cael eich cwmni, ond mae'n rhaid i mi roi rhybudd gall cynnwys y darlithoedd beru pryder a gofid i rai, felly mae angen i mi eich rhybuddio ymlaen llaw. Felly, dyna ddigon amdana I, ac awn ni ymlaen i'r darlith gyntaf. Mae'r darlith gyntaf yn mynd i sôn am achos Trefelyn Evans a'i diflaniad, astudiaeth achos troseddegol. Roedd Trefelyn Evans yn ddynes 52 mlwydd oed a oedd yn byw yn Llangollen, Gogledd Cymru, gyda'i gŵr Richard Evans. Roedd ganddynt fab o'r enw Richard hefyd, ac roedd Trefelyn yn nain. Ym 1989, agorodd Trefelyn ei siop hen bethau o'r enw Attic Antiques ar stryd yr Eglwys yn y dref, gan droi ei hoffter o gasglu hen bethau y fusnes. Roedd Trefelyn yn adnabyddus am ffordd o fyw arferol, dim byd allan o'r arfer, a dyddiad y diflaniad oedd yr 15 o Fehefin 1990. O'n i'n meddwl swn i'n deud hanes yr achos mewn llinell amser sydd yn neud o chydig bach yn hawsach i mi ddweud be ddigwyddodd ar y diwrnod y diflaniad. Yn y bore, agorodd Trefelyn ei siop, fath ag arfer. Cyn cinio, gwelwyd hi'n siarad â dyn oedd wedi gwisgo'n eitha smart yn eitha ffurfiol tu allan i'r siop. Am 20 munud un, gwelwyd Trefelyn am y tro olaf yn cerdded lawr stryd y castell yn cario bag plastig. Oedd ei tu 1 o'r gloch, can fiwyd nodyn ar ddrws y siop yn deud back in 2 minutes. Fel y gwelwch ar y llun, mae hwn yn lun go iawn o'r nodyn a llun y siop hefyd. Ni welwyd Trefelyn byth eto. Hwyrach yn y dydd, darganfuwyd ei eitemau personol, sef bag llaw, allweddi a'i siaced wedi'i gadael yn y siop, gan gynnwys bwyd ffres a bloda, yn awgrymu y bwriadodd Trefelyn ddychwelyd yn ôl. Wythnosa a misoedd yn ddiweddarach, bu'r heddlu'n dechrau ymchwilio'n bwys a cyfwelwyd â dros 1,500 o bobl. Cafwyd adroddiadau o'i gweld hi'n bosib yn Llundain, Ffrainc ac Awstralia, ond dim tystiolaeth gadarn. Ym 1999, bu marw ei mab Richard mewn amgylchiadau naturiol. Yn 2001, arestwyd ei gŵr dan amheuaeth, ond rhyddhawyd heb gyhuddiad. Yn 2015, bu farw Richard ei gŵr. Ers 1990, mae'r achos yn parhau i fod yn ddirgelwch. Yr rheswm oedd yr ymchwiliad yn un troseddegol oedd y ffaith bod Trefelyn wedi gadael ei holl eiddo personol ar ôl yn y siop yn peri pryder. Rhai o gamau'r ymchwiliad, cyfwelwyd dros 1,500 o bobl, gwnaed chwiliadau manwl o adeiladau, afonydd a choetiroedd lleol. Tystiolaeth fforensig. Doedd dim olion o frwydro, trais na throsedd amlwg yn y siop. Cafwyd adroddiadau ohoni yn cerdded ar ffennu hun o gwmpas y dref ac ar gyrion Llangollen. Dim arwydd o wrthdrawiad na herwgipio, a tystiolaeth allweddol ydy datganiadau gan dystion. Ac wrth gwrs mae rhaid bod yn hollol ofalus hefo datganiadau tystion, achos mae pobl yn cofio be maen nhw wedi weld ar y pryd, a fel mae amser yn mynd ymlaen,
Maen nhw'n anghofio neu cofio pethau newydd, felly da ni ddim yn gallu dibynnu ar datganiadau tystion 100%. Dyma rhai o'r theorïau posib bod Trevelyan wedi gadael o'i gwirfodd. Y posibilrwydd fod Trevelyan wedi penderfynu diflannu'n fwriadol. Mae hyn yn gwestyniadwy, fe ganddi fywyd sefydlog a chysylltiadau cry teuluol. Herwgipiad. Gellir ystyried y ddamcaniaeth hon, ond nid oes tystiolaeth cefnogol. Anfadwaith. Gall rhywun o'i chylch cymdeithasol fod wedi cymryd rhan, ond ni chafwyd unrhyw amheuwr cryf hyd yma. Damwain. Mae yna bosibilrwydd fod digwyddiad damweiniol wedi digwydd wrth iddi grwydro ar ei phen ei hun o gwmpas y dref. Yn anffodus, i'r heddlu dy sawl her yn yr ymchwiliad. Doedd CCTV ar y strydoedd ddim yn bodoli, roedd rhain yn anghyffredin iawn ar y pryd. Dim ffona symudol na lleoliadau GPS. Nid oedd camera diogelwch wedi'i osod yn y siop gan Trevelyan. Nid oedd y dulliau fforensig mor ddatblygedig ag ydyn nhw heddiw. Dim DNA fel tystiolaeth sylweddol. Nifer o adroddiadau gan dystion, ond llawer yn anghytuno ar y manylion. Enghraifft, y dyn dirgel smart. Y pelion gyhoeddus, ni ddaeth neb ymlaen. Mae ardal Llangollen yn eang ac yn agored. Ardal o amgylch Llangollen yn fynyddig iawn, gwneud chwilio'n gorfforol yn anodd a llafurus. Wrth gwrs, roedd diffyg tystiolaeth hefyd. Y wasg hefyd yn creu pwyso mawr ar yr heddlu i ddatrys yr achos yn gyflym. Nid oedd ganddi unrhyw elynion hysbys, a roedd Trevelyan yn byw bywyd hollol arferol. Da ni hefyd angen edrych ar yr effaith lleol y gafodd yr achos yma, ac ar anhawster o gynnal ymchwiliad cymhleth mewn ardal gymunedol ac adnodda heddlu cyfyngedig. Os ydym yn edrych ar statws presennol yr achos, mae'n parhau erbyn 2025 heb ei ddatrys. Gweitha'r ymdrechion, ni chafwyd unrhyw ddatblygiadau mawr yn yr achos. Mae o'n parhau fod yn achos agored gan yr heddlu, a maen nhw'n cynnal adolygiadau cyfnodol, ond heb unrhyw ddiweddariadau sylweddol. Mae'r effaith ar gymuned, mae Llangollen yn parhau i fod yn destun effaith dwys, gyda'r dirgelwch yn parhau i roi cysgo dros yr ardal, a wedi gadael argraff barhaol ar y dref. I gloi ynglyn â'r achos, mae diflaniad Trevelyan Evans yn parhau i fod yn un o'r dirgelion mwyaf anelwig a thromatig Cymru. Gweitha'r ymchwiliadau manwl, cydweithrediad cymunedol, nifer o theoria, nid oes unrhyw dystiolaeth gadarn wedi dod i'r amlwg i egluro beth ddigwyddodd i Trevelyan. Mae'r achos yn tanlinellu'r heriau sy'n wynebu cymdeithas i ymchwilio i ddiflaniadau sydd heb dystiolaeth amlwg na golygfeydd troseddol. Mae'r dirgelwch wedi gadael marc ddwfn ar Llangollen, gyda'r gymuned yn parhau i fyw gyda chwestiynau heb eu hatab. Heb dystiolaeth newydd neu ddatblygiad sylweddol, mae'r achos yn parhau yn agored, gan gadw gobaith y gall y tebion ddod i'r amlwg rhyw ddydd. Fel academwyr, mae rhaid i ni allu defnyddio rhai o'r theoria posibl o fewn troseddeg a chymdeithaseg i weld ei drio datrys be ddigwyddodd i Trevelyan. Y cyntaf da ni'n edrych ar ydy'r theori gweithgaredd arferol gan Cohen and Felsen yn 1979, neu yn Saesneg Routine Activity Theory. Datblygwyd y theori yma gan Cohen a Felsen, a mae'r theori yma yn cynnig esboniad syml ond pwerus ofnadwy ar gyfer pam bod troseddau'n digwydd drwy ystyried amgylchiadau yn hytrach na troseddwr yn unig. Mwyn i drosedd gymryd lle, mae angen i 3 peth ddigwydd ar yr un pryd ac yn yr un lle. Y cyntaf ydy targed deniadol. Gallai hyn fod yn unigolyn, eiddo neu gyfla. Yn ail, troseddwr cymhellol, motivated offender. Rhywun sydd ar cymhelliad neu'r awydd i gyflawni trosedd. Ac yn ola, diffyg oruchwiliaeth, neb i wylio am ddiffyn neu warchod, neu i rwystro'r trosedd rhag digwydd, enghraifft yr heddlu, tystion neu CCTV. Os bydd y 3 peth yma yn cydaro mewn amser a lle, mae'r drosedd yn fwy tebygol o ddigwydd.
Sut allwn ni ddefnyddio'r fframwaith hwn i ddadansoddi achos Trefelyan? Targed dyniadol. Roedd Trefelyan yn ddynes ar ben ei hun yn y siop. Roedd y siop yn le bach tawel ac ynysig ar stryd gefn y Llangollen. Mae hyn yn gwneud hi'n hawdd i rywun gymryd mantais ohoni. Roedd hi'n teimlo'n ddiogel, achos bod hi wedi gadael nodyn yn deud back in 2 minutes yn awgrymu nad oedd hi'n disgwyl unrhyw berygl. Troseddwr cymhellol. Nid oes gennym wybod os oedd yna droseddwr neu pwy oedd y troseddwr, ond allwn ni hefyd ystyried cyfle sydyn. Efallai bod rhywun wedi gweld hi ar ei phen ei hun a wedi gweithredu heb gynllunio. Gallai'r dyn smart fod yn bosibilrwydd, rhywun â rheswm, cudd neu fwriadol. Gallai fod rhywun wedi gweld y siop yn wag a wedi gweld cyfle wrach i ddilyn Trefelyan hefyd. Diffyg oruchwyliaeth. Dim tystion ar y foment dyngedfennol honno, dim CCTV, a dim aelod o'r teulu'n agos nac yn gweithio gyda hi. Doedd na neb i atal unrhyw ddigwyddiad. O dan lens y theori yma, gallwn ddadla bod diflaniad Trefelyan yn esiampl o gyfeiriad o gyfle, diffyg oruchwyliaeth a chymhelliant troseddol. Roedd y siop yn le perffaith i drosedd sydyn, y targed ar ei phen ei hun mewn lle tawel heb neb i wylio neu ei goruchwylio. Mae'r diffyg tystion neu CCTV yn golygu na allwn wir adnabod y drosedd neu'r troseddwr. Yr ail theori fedrwn ni edrych ar ydy theori dewis rhesymegol gan Cornish a Clark yn 1985, neu, fel maen nhw'n galw, yn rational choice theory. Mae theori dewis rhesymegol yn seiliedig ar syniadau troseddeg clasurol, a'r syniad bod trosedd yn ganlyniad i dewis rhesymegol unigolyn. Mae'r theori'n awgrymu bod troseddwr yn ystyried y buddion a'r costa cyn cyflawni trosedd neu'r cost-benefit analysis. Maent yn gweithredu'n fwriadol ac yn rhesymegol, gan wneud penderfyniadau yn seiliedig ar wybodaeth sydd ar gael ar y pryd. Os yw'r buddion trosedd yn uwch na risgiau, maen nhw'n fwy tebygol o gyflawni'r drosedd. Mae'r theori'n canolbwyntio ar ymddygiad cyfrifol ac ymwybodol, nid ymateb emosiynol neu afresymol. Achos wrth edrych ar y theori yma, mae rhaid cofio nid dyma yw achos rhai unigolion sydd yn troseddu. Gall unigolion droseddu o dan effaith alcohol neu gyffuria a nid ydynt yn gweithredu'n rhesymegol. Gallai barn a'i canfyddiad o risgiau fod yn wael, gan gynnwys cyflyrau meddygol a meddyliol i rhai sydd yn troseddu ar fyrbwyll. Wrth feddwl am y theori yma, gallem ei gynhwyso ar gyfer achos Trefelyan. Os yw unrhyw droseddwr wedi gweithredu'n rhesymegol, yna, efallai, wnaeth ystyried, nid oedd neb arall yn y siop, dim CCTV, a byddai'n hawdd ei thynnu o'r lleoliad heb dystion. Roeddent yn asesu'r risg ac yn gweld cyfle fel un diogel iddyn nhw. Astudiaethau dioddefwriaeth yw'r astudiaeth wyddonol o ddioddefwyr trosedd, eu nodweddion, y rôl a'r ffyrdd y gallant ei dylanwadu gan neu hyd yn oed gyfrannu at y drosedd. Fe'i datblygwyd gan ysgolheigion fel Mendelssohn a von Hentig, a chafodd ei gryfhau ymhellach wedyn gan ddillad troseddegol cymdeithasol. Nid yw'r astudiaethau dioddefwyr yn beio'r dioddefwr, ond yn edrych ar y cyd-destun ac y risgiau. Posibiliadau perthnasol ar gyfer achos Trefelyan ydy, roedd hi yn wraig ganol oed, ar ben ei hun yn gweithio yn ei siop, mewn lleoliad heb oruchwyliaeth, yn ymddangos yn berson oedd yn agored i niwed. O dan lens astudiaethau dioddefwr, gallwn ddadansoddi sut y gallai'r troseddwr fod wedi dewis Trefelyan oherwydd ei hamgylchiadau, nid ei chymeriad nag unrhyw gyfraniad ganddi hi ei hun. Troseddeg fenywaidd neu troseddeg ffeministaidd. Mae troseddeg ffeministaidd yn faes o astudiaeth sy'n ceisio herio ac ehangu troseddeg traddodiadol. Drwy gynnwys persbectif benywaidd a gobeithio rhoi llais i brofiadau merched fel dioddefwyr, ond hefyd fel troseddwyr.
Fe ddatblygodd y maes hwn yn ystod y 70au gan ymatab i fethiant y disgybliaeth i gydnabod profiadau merched, a natur patriarchaidd y system gyfiawnder a'r system gyfreithiol, a sut mae rhyw a grym yn gallu dylanwadu ar drosedd a dioddefaint. Y posibiliadau perthnasol yn fan hyn i achos trefylau ydy, eto mae hi'n wraig gan oed ar ben ei hun mewn gofod preifat, ond lle mae lyfrder cyhoedd yn dod i mewn, heb unrhyw ddiogelwch. Mae yna ddiffyg wybodaeth gan yr heddlu a'r methiant i ddatrys yr achos neu ddarganfod treflaen. Mae'n gallu cael ei ddehongli drwy lens feministaidd. Megis diffyg blaenoriaeth i achosion o drais yn erbyn merched, a y gorbwyslais yna ar ddamcaniaethau troseddol traddodiadol, heb roi digon o bwyslais ar rôl grym, rhyw a misogyny. Ac i orffan, mae diflaniad Treflyn Evans yn parhau'n ddirgelwch heb ei ddatrys gyda ffrindiau'r tystiolaeth gref. Gall theoria troseddegol ein helpu i ystyried gwahanol esboniadau am y digwyddiad. Theori gweithgarwch rheolaidd ac theori dewis rhesymegol yn awgrymu fod modd i droseddwr fanteisio ar sefyllfa treflaen. Mae astudiaethau dioddefrwydd yn amlygu sut gallai ffordd y fyw treflaen i gwneud y fwy agored i niwed. Nad oes ateb pendant, mae dull troseddegol yn cynnig ffordd strwythuredig o feddwl am achosion, enwedig rhai anhysbys fel hyn. Mae'n hanfodol felly i barhau i gofio achosion fel hyn a cofio treflaen. Nid yn unig i geisio cyfiawnder, ond i ddysgu o'r cyd-destynau cymdeithasol a dynol sy'n amgylchu ei diflaniad. A dyna ni ddiwedd y darlith cyntaf, ac a'i ddiolch o galon i chi am wrando. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael eich diddori a wedi dysgu rhywbeth newydd heddiw. Dwi'n gwneud y darlithoedd yn hollol wirfoddol, ond os da chi'n hoffi cyfrannu yn ariannol tuag at y sianel YouTube, yna mi allwch chi wneud hynny drwy ddefnyddio PayPal a dewis Friends and Family a'i yrru at tegwen2018@gmail.com. So ni'n gwerthfawrogi hyn yn fawr iawn. Dim ond faint mor fychan sa chi'n hoffi gyfrannu, neu dim cyfrannu o gwbl, os yna da chi'n mynnu. Achos bydd o fe defnyddio unrhyw arian, dwi'n ei gasglu tuag at talion fyffiwydd PhD. A wrth wneud y PhD, mi fyddai'n gallu gwneud llawer iawn mwy o waith ymchwil a llawer iawn mwy o'r darlithoedd yma ar y we ac yn gyhoeddus hefyd. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich diddordeb a hwyl am y tro.